la tête à gauche, à droite, faisait la moue, battait des cils et riait. Qui est plus belle que Cynthia? Personne. Ni dans ce village, ni dans ce monde. Cynthia, tu es une déesse. Tu mérites d'épouser un roi, pas n'importe lequel, mais le plus riche, le plus puissant, le plus beau de tous. Souvent, sa mère entrait dans la chambre et soupirait. « Cynthia, viens m'aider à éplucher les ignames. Nous devons préparer le repas avant que ton père ne revienne du champ. » Mais Cynthia répondait en soufflant. « Moi, éplucher des ignames? Mes doigts sont trop délicats pour toucher ces tubercules sales. Que John ou James le fassent, ils ne sont pas aussi beaux que moi. » Alors sa mère secouait tristement la tête et repartait. Quand les autres filles allaient chercher de l'eau au ruisseau, Cynthia restait pour se coiffer. Quand les femmes balayaient la cour, elle s'asseyait pour se vernir les ongles avec de l'huile de palme et des pétales d'hibiscus écrasés. Quand le village entier se réunissait pour le travail communautaire, elle restait enfermée à poser devant son miroir. Même le miroir semblait las de son visage. Ses amies l'appréciaient, mais elle ne leur rendait jamais leur affection. L'une après l'autre, elles se marièrent. D'abord Zara, puis Queen, puis Mark. Elles n'épousèrent pas des hommes riches, mais de modestes cultivateurs, chasseurs ou pêcheurs. Cynthia les méprisa et se moqua. « Zara, regarde ton mari. Ses dents ressemblent à du maïs grillé. Queen, ton homme roule à vélo. Et toi, Mark, le tien n'a même pas de chaussures. » Ses amis faisaient semblant d'ignorer ces paroles, mais parfois, elles pleuraient en secret. Pourtant, elles étaient heureuses dans leur mariage, ce qui rendait Cynthia encore plus jalouse. « Laissez-les avec leur pauvre amour, » murmurait-elle. « Cynthia, elle, épousera un roi, portera de l'or de la tête aux pieds